Коми Республикаса вӧр кусӧдан шӧрин озырмис выль машинаясӧн. Ключьяс сетіс Владимир Уйба. Регыд торъя транспорт мунас регионса юкӧнъясӧ: Кослан, Ухта, Мылдін, Кӧрткерӧс, Удора, Княжпогост, Койгорт районъясӧ. Ставнас 12 техника. Куим автоцистерна, груз новлӧдлан куим автомобиль, ӧти автобус да вит снегоболотоход. Вся техника, она полноприводная, так как работает. Став техникаыс полноприводнӧй, уджалас вӧръясын колана ногӧн, бур резинаӧ. Вермас вайны ӧзъяминъясӧ став колана эмбур, мед бура кусӧдчыны. Став автомобильыс лӧсялӧ вӧръяслы. Сідз, кусӧдчан автоцистернаясӧ тӧрӧ тонна да джын ва, кӧкъямыс пыдди. Тайӧ сетӧ автомобильлы вӧрын не вӧйны. Нӧшта шӧринӧ таво кӧсйӧны вайны квадрокоптеръяс. Ӧні вӧдитчӧны нин кык беспилотникӧн. Найӧ асьнысӧ бура петкӧдлісны. На отсӧгӧн кусӧдчысьяс аддзӧны серпас авиация вотӧдз. А дополнительно будет в лесопожарном центре закуплено. Нӧшта вӧр кусӧдан шӧринӧ содтӧд ньӧбасны 27-ӧс. Мед котыр кусӧдчигӧн вермис кыпӧдны квадрокоптер, аддзыны ин, мый сотчӧ и унаӧ. Сідз, тайӧ зэв ыджыд отсӧг кусӧдчигӧн. Став техника ньӧбӧма «Экология» федеральнӧй уджтаслӧн вӧр видзӧм проект серти. Транспортӧн могмӧдӧны некымын во нин. Вӧр кусӧдан шӧрин дӧзьӧритӧ 36 миллион гектар, пасйис Владимир Уйба. За 5 лет мы получили на сумму более 320 миллионов рублей техники. И действительно, с начала года уже 17 единиц. Укомплектованы мы достаточно хорошо. У нас сегодня процент укомплектования составляет 97,5%.